Eu le ale ngeri pai me la masi nga le ale bako mo ngi masi ale ko ane ye fa ele woni Sale. Sei dua ba ye ka kongor bengari le wal we fia masi nga o fa ni ka mai me le ko Oi fa le ka ngor ba ba yo lu ala le ke ngi me pikol me le ale le va fa ngor le ale ko kongi o le la kwa so li miki yo ka ko me o pa wala nge yo le so le ke ko ya yo ko sa se kai o mga ako me le ai fa alo ka ko me le fa la ma ngumi ngumi so me le la consolation ni pa mo ai fa le ka ko le ko kongi o ro ale le ka ko me le Ya, pamadia ko ay rasumo boss. Wala ama kumaredi de. Fucking woman nga nga de way sa nguwan ni kayo. Pamadia ko foi sa uli na so nga de kung ima u tutin mo. Ulang umar ka ngor nga fanga ma uam. Pamadia ko foi rasumo. Ni kayo de na ma ko fa sa mo meray. Yo wala ko kin protection nung ormen naman ni. Sa nation ormen. Pamadia ko ay rasumo nita. o nga ma go le o ki me fo el por cho no por picola li le o sa e se me ko me ko na ka ko po le a mo ka me fa mo por ko e ngor me la le pa mo ko nga mo ro ko ngor Yung mga uyengi yung ko'y para sa ipo. Oh, ko'y para sa weng ano mo ko'y fadli mere ka aim mo a fe le ngor le nga me fa fe o ku le Yung at pau pero kag small. Dala ka ko si ko fa ko yan me ko'y para sa ipo. le ka o nga kele le mesa a le va ko le ase me o kam pa mo mo ai fa le ka ngor mo yo ko foi mas ka mi la so nga o mo Aparte ko mili ng upuan, kasi mas nakaka. Ano din ko? Okay. Okay lang. Ya, Kita ang das. 12 seconds later. Kaya mga way ano eh. Ya, rico, sumi. Wait. Oh, Ano, okay. sumi. May may mabay ke phong ni video me ko inga shoot. Video. Oh. Ya. Aro umang. Lai ka dai duk kan bo mau lai ka. Demi ana ko kar mo ring kayo. Ya. Dai makirin siya ay. Siya kay ya. Ano ya. Simple. 2 hours later. Bueno. Ada umay forma ora ka mas. Kamera buso may oh. Sorry, ko video may. Ko sik. Yo. Are. Dia kau fa umma ko le ngar benga de nga. De be kap karu. Dai si isau de dalu kau wan lo di kopi me ko de na mako. Oh mana nak beli apa pun mai. Ya, wate ya tutai. Ya. 6 hours later. Tu dah so.
Go. Đây. Go. Baru ah. Ayo. Pisti ya so di mangarwenga so. Yo, Deus, yar merte karong kumayay. Sorry. Dala way long el meleo que no venga acá, compa.